Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Viia le Atua. Praise the Lord, praise the Lord. Thank you, Jesus. Sa si atu viia. Praise the Lord. Hallelujah. Ia o le a saunia tatou i se tatalo i lenei taeao. Amen. Viia oe, viia oe, viia oe lo matou Atua Silisili Ese. Ioe moni lava upu o lenei pese sa faapena ona tātāina lenei taeao Tamā. Ese lou faamaoni o to matou Atua. Faafetai Tamā i lou faamaoni, lou faamaoni i ou folafolaga lo matou Tamā. Faafetai Tamā i lou alofa ma lou agalelei. Faafetai lo matou Tamā i lou fagona lelei i le taeao. Faafetai Tamā mo se aso foi o faaopoopoina Tamā. Matou te molimauina ai ou vavega, matou te molimauina ai lou silisili ese lo matou Tamā. Faafetai Tamā mo le manava ola. Faafetai Tamā mo le ola ma le malosi. Faafetai Tamā sa faapena ona matou talia matagi i le aso ananafi lo matou Atua. E ui lava na vaaia le timutimu mai lo matou Tamā, ae o lo o atagia mai i tua lo matou Tamā, lou faamaoni ia i matou lau fanau. Faafetai lo matou Atua. Foi lava le viiga ia te oe. I ai lou agalelei lo matou Tamā, polokalame uma lenei aso i luga o hala ata i luga o upega tafailagi, e i ai lou agalelei lo matou Tamā. I ai lou agalelei polokalame maua ma le afafine lo matou Atua. O le viiga lava e foi ia te oe, aua ne i ia i matou lo matou Atua, ae tumau ia te oe lou viiga lo matou Atua. Ona o oe Iesu. Amene ma amene. Praise the Lord. Hallelujah. E faatalofa atu. Praise the Lord. Good morning. Good morning. Taeao manuia si o tatou aiga. Ia, ua tatonu lava le itula e 6 i Hawaii. Praise God. O nei le aso 12 o Mati, tausaga 2026. Amen. Ia, outou tagatagai mai. Ia, o sui foi le paga lenei aso. Praise the Lord. Faafetai lava i le Atua i le alofa ma le agalelei. Amene. Pei sa tātā atu le pese. Praise God. I le faamaoni o le Atua. Ioe, ese le faamaoni o le Atua i ana folafolaga. Amene. E le o se tagata le Atua e talapelo mai ia tatou. Amen. Praise the Lord. Ia faafetai lava i le Atua. Amene. Faamanuia le Atua tatou aiga o lo o faapena ona faatasi mai luga o upega tafailagi. Le a se manaoga na e ala ma oe i lenei taeao. Praise the Lord. Ia, talitonu e le tuulafoaiina e le Atua, o silafia e le Atua lou loto ma lou loto. Praise God. Ia ma le loto foi o le sui lea. Praise the Lord. Ia, o a lava ni mea o tatou feaga mai ma tatou nei taeao, ia, ua silafia e le Atua, talitonu la faapena ona fai le finagalo o le Atua ma tali atu o tatou manao lenei taeao. Amen. Praise the Lord. Ia, se i tu atu le le se i faatalofa atu muamua la o aku la ia fai faatalofa ma fai lou memory verse. Faatalofa atu le susuga taitai. Praise the Lord. Ia Pastor Mikaele Puretta ma le aiga, faapea foi susuga i faifeau, Pastor Fiu Alesi, ma le faletua ia Hana, ma le Ekalesia o le Ola Fou Alofa Tunoe, Samoa. Faatalofa atu foi, praise God, hallelujah. I Sovine uma lava, fea lava le mea o lo o e galue mai ai, praise the Lord, foi lava le viiga i le Atua. Ia, e le faapea paū fua tatou afu. Amene. O lo o silafia mai le Atua o tatou loto naunautai, praise the Lord, aua lana galuega. Ia faatalofa atu foi i si o matou Ekalesia nei, Susuga Faifeau ia Pastor Tavita Tukumoeatu, faapea foi faletua ia Tina, faapea foi le Ekalesia o le Living Water po o le Vaiola, Alofa Tunoa Vaiola. Faatalofa atu foi i le Tama Taitai o le Ekalesia, praise the Lord, ia Pastor Bishop Elia Tavai, faapea foi ia lana soatau ia Elijah, le ia Elijah Tavai, praise the Lord. Ia i le agalelei o le Atua faigamalaga, le a se taimi la faapena ona taunuu mai ai i Hawaii nei, ia i le agalelei o le Atua, puipui ma sausauina luga i le ea, aua faigamalaga. Praise the Lord, praise the Lord. Ia faatalofa atu foi se tama, se tina, praise the Lord. Thank you, Jesus. Good morning, Tava Lupe Matasila, faapea foi J. Jimmy Brown Viliamu, praise the Lord. Good morning, good morning. Taeao manuia, taeao olioli. Ia, o le taeao nei, praise the Lord. Feala, fealafai atu foi taeao, a, sa faatali le matagi ananafi. Ae peitai, e le i mamafa ni timuga, e moi ana mamafa i isi vaega, ae le i mamafa i le matuepito. Praise the Lord. Faatalofa atu foi ia Akim, hallelujah. A o nei la taeao, a, nei le vaveao. pāpā, fai titili, emo uila. Faapena foi mamafa o timuga nei vaveao. Praise the Lord. Ia, pe sa fai atu foi i le polokalame le le Aso Lulu, a, manaomia tou talosaga. Talitonu lava foi e le o tuulafoaiina e le Atua lana fanau. Amen. I nei matagi o lo o faapena ona tautau mai ma Amene. Praise the Lord. Ia, faatalofa atu foi i lou soatau i lenei taeao. Tuu atu foi le avanoa e, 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 e se i tau atu lona igoa. Amene. Ia, faapea na foi e foi sanga memory verse e fia share atu. Ia, ona amatalia loa laia tatou le upu a le Atua mo i tatou i lenei taeao. Amen, amen. Hallelujah. Talofa lava, my name is Leutela, Leutele, Leutele. Talofa lava, my name is Esther. I'm going to do my Bible verse. Yeah, Daniel praise the 6 verse 27. Daniel 6 verse 27. He rescued Daniel From the, from the power of the lion. Yeah, toe fai le faalogo mai tagata i le memory verse. Yeah, se toe tuutasi atu e fai le memory verse a le, yeah, toe tau lou igoa, fai loa mo lou memory verse. Talofa lava, my name is Esther. I'm gonna do my memory verse. Daniel 6 verse 27. Daniel 6 verse 27. He rescued Daniel from, the, power of the lion. Yeah, ave taulaga pati. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Yeah, faafetai lava Esther. Ia, o teine na o Eseta. Praise the Lord. Ia lana memory verse. Praise the Lord. Ia, o latou memory verse na na fai le agasā. Amen. Ia faafetai lava i le Atua. Amene. Auā lana Afioga Paia e fai ma mea e faamanatu ia i tatou. Amene. Faatonutonu ai tatou, faapoto ai tatou. Praise the Lord. Hallelujah. Ia, afai sa e tagatagai foi polokalame sa faapena ona i le Aso Lulu. Amen. E le i maea lelei le polokalame. So this is like a continuation. Praise God. Faaumaga o le tatou polokalame lea sa faapena ona fai atu a maua foi ma le afioga ia Kole. Amen. Le sa faamatua atu a i le tusi lea o le Faataoto lona mataupu e fa, a o lona fuaiupu e 22 se i toe faamanatu mai ia te i tatou nei taeao. Lo'u atalii e, ia e faalogo mai aʻu upu, ia uaʻi mai ou taliga i mea ou te fai atu ai. Praise the Lord. Aua ne i tea ese ia mea i ou mata, ia e tausi ai i totonu o lou loto. Auā o ia mea o le ola lea i ē ua maua, ma le mea e malōlō ai o latou tino uma. Praise the Lord. Hallelujah. Sa avatu la se faautala, amene, sa faapena ona talatalanoaina, a, o le faaeteete, amene, faaeteete i mea e faapena ona ulu i faitotoa o tatou taliga, or be careful of things that enter the gate of our ears. A, sa faapena ona manaia lava le fefaasoaai, ae le i lava le taimi, amene, praise the Lord, e le i lava le taimi ia sa faapena ona faamuta, sa faapena ona talatalanoa ai, a, o a poapoaiga lenei o lo o aumaia e le Afioga Paia a le Atua, a, tatou te faaeteete i mea e faapena ona ulu atu i totonu o faitotoa o tatou taliga. Aua a e, a, praise God, o tatou taliga, pei it's like o se o se it's a gate, it's a door, e pei se faitotoa, a, e mafai ona ulu i totonu, e alu i totonu ia, ia mo mea ua pau mea po o kala. Amene. So in order e leoleo o tatou loto mo tatou mafaufau, a, e tatau ona tatou faaeteete. Praise the Lord. O mea e faapena ona tatou faatagaina e ulu i totonu o faitotoa o tatou taliga, a. O le leoleoina la, a, o tatou loto mai le lalolagi palapala, mai mea palapala ma mea eleelea, faapena ona ulu i totonu o tatou loto. Amene. E muamua lava ona tatou tatou puipuia. Amene. O le faitotoa lea o tatou taliga. Praise the Lord. Ua e pei o mea ia e palapala ai ma faapena ona aafia ai o tatou loto. Praise the Lord. Good morning, Sasileta Amituanai Teo. Taeao manuia. Good morning, good morning. Good Ah, afternoon. well, mea ia, yeah, good morning. Say good morning. Good Good morning. morning. Good morning. Yeah. Ah, ua mea e palapala ai o tatou loto ma tatou mafaufau. O mea vaai ai tatou mata, ma mea faalogo ai tatou taliga. Amen. Ona alu lea i totonu, ah, And then mea ia e vaai ai tatou mata, pei e taalo tele tatou mafaufau ma mea e ulu i totonu o tatou taliga. Amen. So in order o le puipuiga mai o tatou loto, amene, o le puipuiga mai o tatou loto, e tatau ona tatou puipui mea e ulu totonu o tatou taliga, a, faitotoa mea e faataga e tatou ona, ona, ona ulu totonu o tatou taliga, a. Ua o tatou taliga, o le auala lea e agai mai ai mea, praise the Lord, faaseseina ai ma faapalapala ai mafaufauga o tatou loto, a. Praise God. Aua o mea ia le, praise God, o tala ia le, le ulu totonu o faitotoa o tatou taliga, a, e mafai ona faafaileleina ai o tatou, praise God, o tatou, o tatou agaga. E mafai ona faafaileleina ai o tatou agaga. Amene. So e mafai ona build ai o tatou agaga, e mafai foi ona faaumatia ai, pe faaleagaina ai foi o tatou agaga. Praise the Lord. Oh, good morning, good morning, Sister Mao Ridgeway. Good morning, good morning. Faatalofa atu i le uso lea, si ou uso lelei lea o Mao. Praise the Lord, manuia tou aso ma le whanau. Amene. Amen. So o tala la e ulu i totonu o faitotoa o tatou taliga, a, e mafai ona, praise the Lord, ona faatuputupuina ai o tatou agaga, pe mafai foi ona talepe, pe faaumatia, pe faaleagaina ai foi o tatou, tatou ola faaleagaga. Praise God. Ioe, o mea tatou te faalogo ai, a, e mafai ona e, e fauina ai tatou. It's either e fau ai tatou, pe a, pe, pe saei, pe faaleagaina ai tatou. Amen. Praise the Lord. Pe a tatou a, pe a tatou le faaeteete. Amene. Ona fia share atu laia o le isi mau le tusi o Korinito. Amene. Fai mai le tusi lea o Korinito muamua, lona fuaiupu, Korinito muamua lona mataupu e 6, a o lona fuaiupu e 12. Amen. Ua tataga mea uma ia te au, a ua le aoga mea uma. Ua tataga mea uma ia te au, a o au, e lē faatoilaloina au i se tasi mea. Praise the Lord, praise the Lord. Amene. Ia, o le, a, o se manaia foi lena fuaiupu. O le aoaoga lea a Paulo i le Ekalesia o Korinito, a, fai mai, ua tataga mea uma ia te au. Praise the Lord. Ua tataga mea uma ia te au, a ua le aoga mea uma. Amene. Ua tataga mea uma, a ua le aoga mea uma. Praise the Lord. E le o mea uma tatou te faalogo ai, amene, e aoga. E le o mea uma, e taga ona tatou faalogo, praise God. E taga ona tatou faalogo i mea uma. A o mea uma tatou te faalogo i ai, e le aoga ia mo i tatou. Amene. E taga ona faalogo i mea uma, ae le aoga uma mo tatou mo tatou savaliga. E i ai mea e le faapea mai le afioga, ah, praise the Lord, e le faapea, e i ai lava mea fai mai, au, you know, faasa ona fai le mea lea. E le mafai ona fai le mea, e le o mention faapea, sa le ulaula. E le o fai mai, sa le, ah, praise the Lord, thank you Jesus. Well, technically, pe se excuse, pe o le mau lea o faaaoga, pe se excuse foi le tagata a faapea, se le fai mai e taga mea uma. Se le fai mai ua taga mea uma ia te au. Amene. Leaga fai mai le upu Tusi Korinito a, a o aoaoga e Paulo a, le fai mai, taga mea uma, a o la e galo ai le mea taua lea e sau ai tua. Ae le o mea uma e aoga. Amene. Even though it's not, praise God, o mea uma a, e, e isi mea e le mention exactly mai a, e pei faataitaiga o le ulaula, ae a tatou iloa e faaleagaina ai o tatou tino, praise the Lord, then that means e le aoga mo tatou. Anything e faaleagaina ai o tatou tino, praise the Lord, e fai mai a, o le temple lea, o le malumalu lea e faapena ona, ona fiafio mai ai le agaga o le Atua. Amene. So, so se mea lava e faaleagaina ai tatou, tatou tino, amene, praise the Lord, e, e le fiafia ai le Atua. Because o le mea lea e, e afio mai ai le Atua. This is the temple, o le malumalu lea, amene, e faapena ona afio mai ai le Atua. So anything e tatou te fai e faaleaga ai, amene. So that's where, then we're going against le, le finagalo o le Atua. Praise the Lord. So we should always be alert. E tatau ona tatou mataala. Amene. Tatau ona tatou faaeteete. Ia aua ne i pulea, Amene, tatou i mea ia faapena ona ulufai o tatou taliga, faitotoa o tatou taliga. Amene. Aua ne i pulea tatou i mea tatou te faalogo i ai. Praise the Lord. Ia tatou faaeteete la, a, i se taimi, a, le pei ona talanoa le, le, le aso na, i mea tau musika. Praise the Lord. Because o musika, it's the sound le enter tonu o tatou taliga. E oo i musika, e sui ai foi o tatou amioga. Amen. Praise the Lord. Musika. Amene. A tatou faalogo a, ia aua e tatau ona tatou malamalama uma. Sometimes a tatou faalogo pese vave, a tatou faalogo pese vave, e uso i lua fia siva. A tatou, praise the Lord, ona fai atu loa pese vave, ai sau loa ma pese vave. A, e oo i pese vave, sau loa pese vave, e oso loa fia siva. Sau loa pese foi nale faanoanoa, ua oso ai lava mafaufauga, pese slow, oso ai lava mafaufauga, o sau pese lotu, e sui foi ou lagona pe faalogo foi i pese musika faaleagaga. Amen. Thank you, Jesus. E mafai e le musika, amene, ona suia o tatou mafaufauga, mafai e le musika ona suia o tatou lagona. Praise the Lord. Hallelujah. Ona suia o tatou, a ia tatou faaeteete foi, because o le musika foi, amene, o le musika foi, o lo o lafi mai ai foi i totonu le, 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 le alii o le lalolagi. Amen. O totonu foi o musika, these sounds foi lea tatou e faalogo ai, amene, o la e lafilafi mai ai i totonu ia, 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 ia le alii o le lalolagi. Praise God. Ua le o toe nofo lelei le fili i le taimi nei. Amene. E le o toe nofo lelei le fili i le taimi nei. Ua le iloga se mea e sau ai. Praise the Lord. So, so se mea lava o lo o i ai le mea lelei, a e tatau ona, ona filogia ai foi ma le leaga. Amen. Ona e le o toe nofonofo. A ua oo lava i le musika, praise the Lord, ua, ua, ua le iloga se mea e oso mai ai le alii o le lalolagi. Ua le toe maimau se taimi a Satani e nofonofo ai. Amen. E le o toe maimau se taimi a Satani e nofonofo ai. Praise the Lord. Lea la e i ai foi le tusi, le tusi lea Failauga, lona mataupu muamua lona fuaiupu e 8. Amen. O lo o tau mai ai na, a, o mata e le, e le malie mata i, i mea vaai ai, a, ma ua le tutumu foi taliga i mea faalogo ai. A, ua pei o le Afioga Paia i le Atua, le manaia e faatusatusaga, a, it's like a metaphor, faatusatusaga foi o, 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 praise the Lord, o mea totonu o, o le Afioga Paia i le Atua, a, pei o le faaaoga faa-metaphor, a, praise the Lord, good morning, good morning, faatalofa atu i le Afioga ia Fuimaono, pule aoga, le ulu aoga lea, le aoga malosi lea Vaimea, praise the Lord, good morning, Aukuso Walesi, Faamanuia atu le aiga Laulata, tiute me galuega nei aso, alofa atu. A, le mai tonu e tusi lea Failauga muamua lona fuaiupu e 8. A, praise the Lord. O mata, e le malie o tatou mata. A, ua tatou iloa taimi nei, e fiu, a ke fiu e kilokilo, a, e le kaikai faamalieina o tatou i mea tatou te vaavaai i ai. E oo foi tatou taliga, a, e le kaikai faatumu taliga i mea e fia faalogo ai. Ona o le a? Ona o tatou fia faitala. Amen. Ona o lea tatou o le lalolagi e fia faitala. A e faalogo nei se mea, e le uma ai lou fia faalogo. E te taumafai e te faalogo faalogo lava, seiloga lava ua, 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 ua e oo lava i le, i le faaiuga o le, o se mea. A, praise the Lord. E le kaikai faatumuina o tatou taliga ona o le tatou fia faitala, fia faitala, fia, a, tai pei o, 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 o upu foi o isi, o isi tagata, a, ia fia maua le au o le paipa. Fia maua le au, fia maua, a, so, o le fia maua la lea o le au o le paipa, amene. Ia, o tatou taliga fia faalogo, le uma le fia, le uma le tatou fia fai, faitala pea, faitala pea, fia faalogologo. Amen. Ia mea la lea e tele ai foi ia, ia le tupea ai le au media, a, ua pei o le au fekakala la ia, a, le tupea le au media, a. Tiga lava le 100% tala la e fai, a o la e maua ai latou tupe, la e tele ai tupe, ona o la e tele le fia faitala o tagata. Praise the Lord. Tulou le gutu ma le afi. Amen. So o le le uma o tatou fia faalogologo pea, a, ma tele ai ma tupe le au media. A, sina tamai mea faapea ae a faatele la e le, e le auvaega ia, ia, e, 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 e tigaina la tatou e totogi le tupe, amen, ua e oo foi i luga o, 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 o upega tafailagi, ae e mafai ona pay online ia mea e te makamaka atu ai. Ua i ai foi isi vaega sa le masani lava ona totogi i luga, e te oso atu ai i luga a vaega ia Samoa Observer, e te oso atu ai i luga faitau. A ua i ai la mea ua faapena ona pei ua le mafai ona e faitau fua, e totogi. Amen. Ia ae vaai atu loa se tala a na sau lava le ulutala o le mea lea o le mea lea e tupu ai fia faitala, ia totogi loa le tupe. Praise the Lord. Le ala e tupe ai latou, ona lea fai mai, a, o mata e le, e le faamalieina ma taliga. Praise God. Faapea foi o tatou taliga, a, fia faalogo pea, fia faalogo pea. Amene. Ona la o tatou fai, fia, fia iloa, amene, o tatou fia faitala, e tele ai lava ma tupe le auliulia. Ia, ae tele lava tupe faamaumau a tatou. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Ia mai faapena, a, po o le a le tele o ni tala pepelo a le au media, amene, la e tele ai lava latou tupe. Praise the Lord. Ua a fetagofi latou liliu se mea, amene, e liliu, ua le iloa lelei lava ituaiga tala e fia faalogologo ai o tatou tagata, a. E liliu ai tama ia, praise the Lord, liliu ai tama ia fai mai pei le mea mo'i. Good morning Tito 29, amene. Ua faatumu la o tatou taliga i nei mea e le aoga, a, ua le fai mai le Tusi o Korinito, a, a o mea uma ia e le aoga, e taga, amene, ae ua le aoga mo i tatou. Good morning, good morning o tatou aiga. O lea la e fia, praise God, o lea la ua faatumu tatou i tala le aoga ia, amene. Lea la ua faatumu ai o tatou loto i tala ia, amene. Ae ua leai ai se avanoa e mafai ai ona fia talatalanoa mai ai le Atua, ma afio mai ai le Atua e fia talanoa mai mo i tatou. Amen. O la e fia talatalanoa le Atua ia i tatou. Ah, la e fia mafuta mai ia tatou taitoatasi. Praise the Lord. Ae afai la e faatumulia tatou, amene, i mea le aoga, faafefea la ona afio mai? Faafefea la ona faavanoaina se mea e afio mai ai le Atua ma faapena ona talatalanoa mai le Atua pe afai o le a faatumuina i mea le aoga? Amene. Praise the Lord. A tatou le faaavanoaina, a, ua e tele a o le, o ke, o talitonu tele a o tala ia tatou te faalogo ai ma mea ia le tatou te faalogo ai, e le aoga mo tatou ma tatou savaliga. Amen. Talitonu o le majority o mea ia tatou te faalogologo ai ma tatou talitonu ai, amene, ma faatumulia ai o tatou loto, amene, o mea le aoga. Ona fia talanoa laia ma fia afio mai le Atua. Amene. Ae ua leai se avanoa. Amen. E le mafai, praise God, e le mafai ona faaofi mai le Atua pe afai tatou te faatumuina tatou i mea le aoga. Praise the Lord. Thank you, Jesus. O le tusi mulimuli lea faapena na fia avatu tatou talanoa i lenei taeao, o le tusi lea o Timoteo. Amen. Tusi lea o le 2 Timoteo. Praise the Lord. 2 Timoteo lona mataupu e 4, a o lona fuaiupu e 3 ma le 4. Praise the Lord. Auā e oo i ona pō latou te lē mafai ai ona talia e le aoaoga e ola ai, ae tusa ma o latou lava tuuinanau, latou te faapotopoto ai, aoao mo i latou, ina ua feū a latou taliga. Praise the Lord. Latou te liliu ese foi o latou taliga i le upu. Praise God. Latou te liliu ese foi i latou taliga i le upu moni, ae liliu atu i tala o le vavau. Amen. Thank you, Jesus. O taimi lea talanoa mai ai Paulo i a. O lea talanoa mai mea e alu alu a, le toe fia faalogo tatou ni mea moni. Alu alu a, feotia o tatou taliga pe a tatou faalogo i tala sao. O aoaoga ia a Paulo a, o le concern a Paulo, amene, i le tusi lea, ne i uma atu ia, ae tulai mai faiaoga le moni ma, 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 ma faiaoga pepelo, praise God, ma liliuga tagata, a, o aoaoga pepelo, o popole ma le concern a Paulo, a, ne i uma aku, ae tulai mai ia aoaoga le, le moni. ma faapena ona liliu eseina ai tagata a, ma le faa, ma, ma faatalitonu tagata i mea le moni, ma maoaoga piopio. Lea fai mai, a, e alualu a, le fia faalogo loa tagata a, le fia faalogo tatou i le, i aoaoga moni. Amene. Ae pei ua tatou fia faalogologo, praise God, tusa ua feutia, ua, ua, ua u ese o tatou taliga mai i aoaoga moni, ae ua tatou faalogo i aoaoga pepelo, aoaoga piopio. Amene. Ma faaseseina ai tatou. Praise the Lord. Pe a tatou le faaeteete. Amene. Ua tatou oo i taimi a ua tele lava le mau aoaoga. Praise the Lord. Sau lava ona tatou faaeteete. Faaeteete lava i mea e faapena upu e faaaoga e tatou e ulu, ulu tonu o faitotoa o tatou taliga. Sau lava ona tatou faaeteete i mea tatou te faalogo ai. Ona ua fefilogaʻi. Ua fefilogaʻi i aoaoga ia ua oo mai i taimi nei. Ua sau ai foi le aoaoga, amene, ae ua kamikami mai foi i totonu ia le alii o le lalolagi. Praise the Lord. Tatou ne i seetia, amene. Aua o mea e ulu, e ulu tonu o tatou taliga, amene, ma mea vaavaai ai tatou mata, e tatou te sese ai foi. Amen. Tatou ne i seetia. Ua uma ona tatou iloa, a, le tusi lea o Isaia 29, fuaiupu 13 ma le Mataio 15 lona fuaiupu e 8, a, ua aoaoina ai tatou i tagata e valaau le suafa o le Alii i o latou gutu, a, ma vivii i le Atua, ae matuai mamao lava loto. Praise the Lord. A, le aoao ai tatou i le tusi lea, se i faitau pea atu la le, le, le Isaia lea. Le aoao mai, a, e le o tagata uma e valaau. Amen. Ae a mamao lou loto ma le Atua. Praise the Lord. Thank you, Jesus. O le Isaia le 29, a o lona fuaiupu 13. Amen. Thank you, Jesus. O le mea lea ua fetalai mai le Alii, ua faalatalata mai lenei nuu ia te au i o latou gutu, ma latou vivii mai ia te au i o latou laugutu, a ua mamao lava o latou loto ia te au. O lo latou matau foi ia te au, ua aoaoina lea i upu a tagata. Amen. Praise the Lord. Fai mai o le nuu ua latalata atu. Amene. Ma o latou gutu ua vavalaau atu. Le Alii e, le Alii e. Amene. Ae fai mai a. be the glory forever and ever. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Amen. Jesus. Amen. Bye.